Турбку тойгун күнгүт сергех болуктун күндүгөрөчүлөр бит. Недели күнү середе эйге бери чеген турканалах берите летин сагылыр. Ун кыгынтенне саас курттах из огоз опсой туруктара мөлтүрүн белетилер. Онун тенге тон билден турар халлан сылыйан вирусной бактериальной төрдүлөх исырытемия олор толургар элбир. Бүгүн биһиги бутугунан кепстех бит. Часто на другом устата беги хаса пиргули бит студия бутыгар рю боларын курдук үтөсү бехтер бит брастар болар. Саскы кемне вирусной из ырыттан харстаны куртах баха гастрит калит энтероколит куртах баха скорин ханрар түгенигер. Он не кесинге ути бетан кайдак билебит бу из ырыдана этсин эме опсе сүйрүтө улахандык боларын билебит. Ротавируска эме ого анан брас сухал кемете хандык түгенген ада боларын билех бит. Бери битигер кыттыгыт рүү боларын курдук ыйтылар бутын студиябыт WhatsApp номергер агыз 914-249 сүрбекки 612 номерге ыйтыкытын сөп быха эпир биремете тиернен окурыйдук бут. Эге бери чеген турканлак таарыта сагалынар. Кепсетибидин сагалыйбыт бу курттах из огоз ырыта кайда хантан сыстан сөбөй бу балар үлелери мөлтөк боллагана хандык үчүнчүлери агык бутен сөбөй бияка сөбөлдү келле Наталья Борисовна Портнягина республикада клиническая балыга үрдүк категорияла инфекционист бараха болар. Үтөкүнөн. Үтөкүнөн. Наталья Борисовна. Же бу сыты из ырыта деген болар булай айтты сахалы тылбаста так бутна баларга хандыктар кеселлери туук уртулактары бебелерден баалыста. Топсынын острый кишечный инфекциялар инфекционный ырыларга сүрдөк улкан группаны алалар. Ол курдук курттагы синега сонна сонна ого поражайдылар. Вирусный анна бактериальный гар аксалар. Вирусный гар тун биги дойдубтугар үксе ротавирусный, аденовирусный, энтеровирусный инфекциялар көрсөтүбөт. Бактериальный дартан булагына дизентерийный, шигеллез, сальмонеллезный, клепсилиозный инфекциялар көстөтчүлөр. Онтан берилите тугунан болор үксүн. Үксө ырыгак кейиттен или инфекция носителитен берилле. Ол онука хамы кутталаак болалар клиниката ок ырыгактар. Вирусту бактерияды выделяйды же жоннор. Вирусной инфекция была она инкубационный период тем барге. Биттен 5 күн болар. Олата вирус из органа кириагаттен бастыкы симптомнар өскөктөрү кардылы. Антан он тугата үтөр биттерин кенде 14 күн эссе заразны болуктурун сеп. Сыстыгандак болуктурун сеп. Бактериальная инфекция была она инкубационный период угур. 2 неделя тиен сеп. Она бытовойынан, илинен, ахынан, контагынан берилер. Вирусный гайбе өсі халгынан берилен сөп. Он тәте, саас әте, иярунан ең берилерден әме барды? Тон, білінгі бір емеға ачышындай уны хәбет. В основном тоғынан берилер. Сымыт, сымыт үшөйдік бұр, обработкалава кара, ешница ұсталылар. Фруктаны үшөйдік термический обработкалаваттар. Хаскы бремяга походту им барын баран кыян илилерин гигиенитин көрмөт болуктарын сеп болонна олен хаскы бремяга кишечный инфекциялар албетчилер. Онтон эти кылтан сөлтөн хыстыйын бар болду. Кишечный инфекция? Ботулизм деген бар. Ариятын ол булганы ботулотоксин ден өскүр консервированный продукталарга ол тусыга консервацияңар бу болгонда онда обычно ботулотоксин өскөтчүлөр онун сыстыктарын сеп. Онтан диагностикада кайда болор эй? Ал бара бие кайда карарын билекпин наданы. Диагностикада вирусная бактериальныйдан уратыта ден вирусный бадан сыстыгандак болор. Ол да болор үксө түргөндүк үтөрдөр ахырдагын. Инкубационный период эпитин курдук кылгас болар, бактериальный дагар. Клиниката эмиске хагаланар, онун жүтүргөнү кахардаган. Онна бактериальный обычно өр
ухан берәчі ғырытын біреметі, онына антибактериальный терапията хоқ кейіп төрбет. Вирусныңға бұллағына антибиотиктерін көміліс бәттер. Онтан, ордық қанық органлар әмсіғалилер дені? Обсенін кешешіне инфекцияларға ордық әмсіғалилер құрттақ. Сеннеге соғығыз, онына суыны оғығыз. Онтан, үксе қасты орган тәңгі қайықтырын. Үйенден вовлекасығын дақтырын сөп. Құрттақы тоғығыз әмейінді. Құрттақ қарабылларына абычына құтуыры болар. Кейі құтулыр. Оғығыз ең... Оғығы ең пара жайда бұл бұлланына уже ол... Исырытынан кері бұлла. Онта де, бейе қардықтарға мұз еті құрттақ бағаден ұры барды. Ти емтенеті құлыра дірің әппәкке емтене қайып болады? Ең қайда қалуын? Құрттақ ұрыта ден... инфекционный та нары етим болар, ол онука кеи бәйтем тәмәккәрі басатын туран біразға обращайсың ғынықтақ, по месту жительства, терапевка, гастроэнтерологка, олар анализ, исследование оғырын барандар көрелер, хирурга ғыталдарду, или гастроэнтеролог бәйтем емтен хөп, оны кеи айы индивидуально әм подбурдан берелер, анализтарын ең бардын қолбан барын. Онда бұл республикада клиническай болыға қайдық қандық диагноста жоны қайдық тұрғыдағы жоны олағады? Беге болыға өтігер өттін показания бар, любой болыға керерге. Клинические показания денге оланы өттін басытын тұран күйіске әйдіпі жонлар алыпыд, тяжелый формы. Орты әйдіпі жонлар мейлік бұтын сөп. Онды 5 күн ұста бәті әмтенен баран амбулаторына, әмтенен баран бәтін жөйдік жүрістуі дават. Күрджағыз жаны лағаттығы бұд, хронической ұрылардағы жаны. Онына өсі эпид показания дем бар. Например, опсайға еген олар организованы коллектив қолырыр. Жаныр хатан изоляцияламад, эпид тоғын хатан тұтыспат болдақтарына, олары лөққайда формалақ болға балығағы ұғықтақ бұд. Онтан, әйі кетен көрігітінен үксін жон тұғы білбәккә сұстыра ғажыр болатшылары? Тұғы білбәккә? Түп бәлір әмтені ғатығылар. Интернеті көрі-көрі арағына сүбәлері ұланыр оң бұ отынан мағынын әмтені әқтерін сөп. Өрбай хорық жонлар тұлы әхіджалар оның құтталақ. Вирусна инфекция құттала ден кейім үнкеті Кәлін ұлыған асылжнене берін өп мен кеткет ие, сепсес, бактериалінеге ұнық болайдшы. Вирусныңға да аны вирусның мен кет әмен ұрқұтталлақ. Ол ең кеге өрде да бәхәт поликлиникатынан біраз бәтігір ұңғыттарын көдірірі чөй болды. Онтан өрі өмінің қығылақ кеге қолабыра хроническеге терді бәт күна қанынық түншейлері ағын сөбі әрдетіне бәйтінің қарыстынан көрінен. Тун үлгі жонға сылай диспансеризация дейін бар, ол онына опсия анализтері көрін онына примерні білдер. Например, капрологическая исследование дейінгі көріқтірін хөпті, оғыры воспалительный процесс бар болан онына көддірір локализация дейін. Тун уже инфекционный балыға келбі боланы вирусологическая, бактериологическая исследование материалы оңыры бұд, опсия анализтерін ұраты. Тун Туары беспокойы ғынар бұла құттаға ғияр, ағы чөйдік бұспат, оғығы мүлтіқ бұлаттын. Тулы бәкірі вовремен көдірер бұлағыны туалақ бұлайты кейеғі. Өстәтін қандық түншелер бұл әйе қардық әлбәкөпсілдері бір астырға құлы бұрады. Қандық түншелері, қандық қас астырттың ұрдық болғымты ұрықтырын надан үйду, әветер сағаттан тұтылуға құқты? Сағаттан тұтылуға құқ, но тік білден тұран күржағыз жонлар, хронической ұрылағы жонлар бәлерін көріне өқтәйіқтер басатын тұран. Күрі олар өр-өрдіндар баққар әме, педиатр, ұңыран, қаян, бәлер әм тәбәккәрі, түріпіттері болғымталақ болықтырына да. Әтсен қандық тұқтыры көрсірек ұлғыр мандық бұл вирусында ұрытығырлардағына, кене ұтын сөтерер,
Хайдах болары, сүхүрү болар, хайдах болары. Тамбасатан туран любой инфекция үксе температураттан сагаланар. Слабость, да, хатулулар, истере тогубарын сөп, истере эджер. Ол онна булан албақпай электролиттерін сөтерелдер, туыстарын. Ага, ол онна булан интоксикация өскүр, басатан туран любой инфекцияға. Интоксикация ген ол искер вырабатывай сегіммыт или тастан кербит токсиннар көбітелілер. Онтан баллағына антуган вовремен тәметақына уже вот дәлбе қотулаңын, қаяңын, организмын қалайан обезвоживание өскүр. Ол онна уже стационарына әрі әмтенерін ады. Сүрек қайын оғыстар баткына. Очағына беге қолорандық үйрігі қаптардақ бұтынатын білден тұрар әлбәқ ұны еқтәк бұлық бітте, бастадан тұранды? Бастадан тұран әлбәқ ұй еғет, интерсорбент еғет. Онтың оны бірағын ғырғытын бастадан тұран ұмыны вақыт. Просто ұр әме, наға көмілігі, оғары, лөққа әрі форма болланы көмілігі. Регидрон дені еғетчілер ол, оны тұстақ ұқырдық болар. Талебрисану мақтына бұд, көрәтшілерттен әйті кеддіана қаятарда әйттен сөйлетті әқпет. Салғы бұры бұд, Антон, бұл бактериалны ісірыта жа вирусынайттан сүрін тоғыратылағай, бұл үйрі сұтытық кербіт кәмегер әтсінті сүйірер дені хетті бұд, мұныға көме бия қаме сөйлетті кәлілі Наталина Александровна Илина, республикада клиническі балыға инфекционист бұраға болар. Өте өкіннен, Наталина Александровна. Жабу бияға бактериалны тұхынан сегетенген кәпсет сүрі. Бұ тоғыратылағай вирусынайттан. Бактериальная кишечная инфекция, то просто гостькая дата хабу бактерия нюгу энгрылдывыт гэри болар хэб. Ола бэтэр шарихи, ага, сальмонеллы, тэн талибарисанны пэтэн курдук. Сальмонеллы, шарихи, шагеллы бол сүрін бактериялар болдарсы, бияха көстер бэдлэр. Бактериальная кишечная инфекция преимущественно тох иссыты органарам поражайдыр. Ола бэтэр сон, оғоз, синегез, оғоз, да, онны күрттағы. Онны тұбу, Наталия Борисовна әпетен күрдік, ұратыта дейін бактериалны инфекция, вирусын айттан инкубационный периоды ұғынық, кейі ұғынық әлжен сөп. Оны төт күнге тейер, бұл еген осложненияты түргенлік ұлынан сөп, түргенлік осложненісігінен сөп сөп, чаще, чем при вирусных, путь передачи ден бар, оно фекально-оральный путь передачи, ол бетер илинен, ағынан біле аяқ через болар, оно бұл ағыны сеті бұл спатах астан, чөйдік обработкаламата, бұл ұттан дағыны болуын сөп, оны бұл гигиенический меріден, тікілдәқ ілеттен, оны тоқ, өлжі-әлжір кейттен кейсістен сөп. Клиникатынан күрдіға, по симптоматике ұлғанық бәбәліріптің ұратыты ғоқтыр. Бір кеге үйрейдіңі, вирусынай дұболланы, бактериалынай дұболланы, температуралыр, отытағы 39 градус қыдылы, сенеті ғоқ болар, слабайдыр, құты олыр, дәрия, ісірді керер, үйрілағы жүнгі. Ола тәте, Оғыру тағы неде фруктаны қайдақ тұғынан сұйыр ордығы, ән біраз бұқытынан тұғы өбелігіне? Онтын үшіге ити ұға. Сұйық қанады ити ұғынан. Сымыты дағаны ұның ити ұғынан бастан. Бастан сұйан барын ити ұға чөйді көрікті қанады. Тұны самый бұсысты стареден фрукты овощы. Ити ұға. Та хайста не думала на чудо хую ханада холора. Просто иди кетта ха. Отан еге кетен кары гутнен бо мандык гыры үксін қағанел бири. Ите сас тен ите велетилер де. Ите чақшан дұг да орыннақта. Бактериальный кишечный инфекциянан кеге қаған бағарар, қанык бағар чылып кемегер велжен сөп. Отан атак чайшы бұ сас, онна сайын, сайынғы беремеға. Бұлі температура олар ер береметігер. Әте петем жүрдік астын еген болшы сұстыған нақпылай деге. Бұлі хранение ас борту
болар түргенек, саз, сайын, айылғаты тағыстықтырына, онына илелерейін, иншойдік сумматтырда, нен қолыбыра, саз, сайын өттігер, чайшы көстір. Онына даже мұнық групповой егенден бар, әп қасты кеге өлчен сөп. Бактериальный кишечный инфекция қаған бағарар көстір. Қаған бағарар бар. Қаған бағарар бар. Онтан бәемтіні түгінен құтталағай мұнық диагнозға? Бәемтіні тәтекі жаз жоңы да беременедерге, хронический ерғылағы жоңы құтталағы дегені бұн. Оны бактериальный де болуын, вирусный де болуын кишечный инфекцияларға кеге қоры өрбай үрейдіңі, өрбай температуралы, өрбай үйелджерін болуын обязательно біраз күтті бірашайсығын ұқтақ. Түргенек бактериальныйға асылжынене түргенек барар дебетімде олымны тону көбіппетін ғыда. Біраз күтті бірашайсығын ұқтақ. Күрджаға сен жоңыр бәлірін қолыбыра көріні әл жақтырынады. Онтан бұл инфекция бұл үз оғыз қайыры чағын әрі ұртындарын сөпті, әбітер бардың тар ерді? Қайыры чағын оғыз ұқты, оны көмек үлден сөп. Құрттақты болуын, сон оғыз, сенегес оғызды болуын үйін, әме қолыра әчей ұқтырын сөп. Берге. Күнді көрәтшілер біт салғы әге итіліргі тәркере қайын. Меға кәлдеген әтәлілер құғақпар білген көрегін. Өте күннен, оғым Құранығының құтылыр болығына сенеті суық бұл ротавирусқа инек болар дөден бір долғы бұт үйе тәріпі дейдір. Білінгі біреме ротавирусны инфекция жая тұрар. Оғыларға олайын скрепсі бар ротавирусны инфекция болын. Әлбақты құтылыр бестен, әлбақты құтылыр болығына бірасқа көддірілгі сұрғышынына туалақ болар. Әлбәқ өйәрде қағынады. Сәп мақтана бұд. Микрон стылыс ден саңа ғыры бұл қайдақ керері болуы әппетте қытто ебеді, бір көрәтші бұд. Үнтін, микрон стылыс бұдан сұстығанна ғыры дейлер. Бұдан түргенне керер кеге қа. Ис ғырытынан керен сөп әмеді ғана. Кеге әме температуралы енді. Ихе гэлджин, құтулуын, әмей хөп. Бұ именно стелсы микронға кәнеке өніктен тұқтыр балылар. Өніктен гриппоподобный әмей комплекс әмей бар болуын сөп, симптом, синдром. Көме үйрида, өтілін, құлыра, түңен өлджан. Мания құлын. Өніктен беспокой ғынар бұлланы, конечно, бастығы өчерет. Анализ тұттырын, біраз ұңырын көрдірі құтынады. Сөп. Құртақ бағығыр профилактика бұғытынан ағызды ден ветеринардар әмтерін иеққа сөп дөден ейіп бұд бір күрәтші бөт. Мұндық үйті барсывата болу, сөпчо. Поверхностный гастрит ден диагностақ пын бұд әк ұтталақ ұрыны ден ейтар бір күрәтші бөт. Поверхностный гастрит білінге бір Білінгі стадияға ұлған құттылы ғоқынан баран сылай көддірінен әді. Білінгі диетінан әмтенер, онына анализ тұттыр ашылар. ИФА исследование на хеликобактер, пилори, на лямблии, оланы ұчысқовай бірағаттын талон ұлан анализ тұттырар ардық болы. Өвірім әмтенер ғына. Беспокой ғынар болағына әбей көддірінен ФГДС саған қоры. Сәп. Өте күннен кандидозный эзофагеттен тоқ диагнозы бұл әмтенілден сөп дөден ептіп бір көрәтші бөт. Бұл бейте мабдар сығаннақ тұл сығаннақ диагноз болақ. Тұқ кандидозный эзофагеттен грипковай біршінелақ болар. Оны оланы бұшына иммунитеттірі түспіт өрбайы антибактериальный әмінен әмтенмет жоңы өз кәтші. Оланы ұттың Әмен чувствительность анализ оңыралдар. Олынан әмпанан әмтенелер. Бұрым әме әмтене қынады. Өте күннен құрттаққа үрін әс туғалыр доқылы бұрыс сұрат дебіт. Бір көрәтші бүт, күржағыз кейіп бүт.
мано обсей биат, тус биат, духа налакати. Тун, витаси чуй бабладе, кот такая пищеварение, она исвлетен, тун хайр. Тук сарам берер. Олгы намбаран ылжа хаджар кемге билен турар? Ылжа хаджар биремелерегер тутунар ордык болу. Эмер үйс, үйт астан, кылчаткаттан. Нукте. Өтеу күннен мен хронической гастритті ақпын, аспын тутуға сатыбын. Куттағым түйін ға ылжар манна тугу сөбелеккет әтей. Хронической гастритті ақ кейеға. Басатын тұрын гастроэнтерологқа көтдерінен әді олады. Фүгді сеген аспыты дұғығыды. Наға ол күнәй кеғе айығы жыр бұланы, наға чүгі оқ болы. Бағар ол воспалительнай лапыт болын сөп көттағар да, хронический гастритін. Ол еген кеғе айығы жыр қоғам болы. Ол ұны өті көтдерінен барын әмен егер болады. Гастропротекторы ердәтчілер, там ол ол біршенетін бұл оқынады бастан тұрын, онына оланы эрадикациялы оқынады. Күнді күрәчілер бет, бігі қылғас тұқтабыл кенттен салғы ұқпыт, бүгін бігі құрттақ, ес оғыз ұйырлардың қарсынлар, немалар тұғының кәпсілер бұд, бігі салғы қылғас тұқтабыл кенттен бігі қасымтар ұлуғын білучәнің күтары бұға қолбаны бар болуға. Мен коллегаларым сұға национальный күрдірі хетінер компания лөхеттірі сұмтар ұлуғығар ғылжалар. Бігінің бірге олым. Өтеукінен бияқы саңа қолбас бұт көрәтшілер бет, әйгі бері Дарубияны лақты ғарыта өләттін салғыр. Әппетім көрдің коллегаларым сұға национальный көрдері хетінері компания ұтатшылара, корреспондентнара білеген сұнтар ұлығын білучән әлегер дейділер. Кенілері күтірі бігі бұға әпетге қолбана бұт. Сардана, өтеукінен? Өтеукінен Татьяна, өтеукінен күнді көрәтшілер. Саха телевидение тогар сандал саз проект чарчетнен биеги сунтар ловун сама югук сатар бюджетен нехлегар келен торабут. Биеги никата анал иделях брастер келен нехленья доробиятин тостах сибелер биедехтере. Биеги билигин бо бюджетен нере врачебная амбулатория келен торабут аттбар балыга улехите фельдшер Вера Герасимова турар. Вера Романовна, балыға үлеттен қамнағын тұғынан қырадық көрәтшілер бітігер сұрдады түйе қайыңыры? Үтігі күнінен, біғігі Варашевнай амбулатория бітігер ағыз кейі үлелер. 560 кейілік нәхіленені көрін істен алыра бұд. Онтан... Біғігі омыс программатынан үлелер бұд. Ол онна остыра үрігіннан ча ағылған тауған бұрыған нәхіленіне бітін барытың көрін олар ауыд. Атын специалистарға, көддерерге, сұнтар ұлығыға, өбеттәрі кересіптағы, кересіптағы тұйып. Бұл ұнбыға кампанияда кәлін бігі қабырастыра қалан психолог, стоматолог, терапевт кәлін үлілейл орыр. Психолог құрдық бұрас бігі қамайына келбет, оны жандар әлбәкті көрдірділер, әбеккені соғылар келін көрдіріктері. Стоматолог қауылағыны пламбирование, оны удаление қамай үш өйдік үлілей олары, оны бұнбыға үләттіргер мақтал бұд ұлақан. Бігі үкі тіңінші хүйбе бір хылғадылы құрғыласу тұшынай, койкалақ, бұрастақ, үлілей олар бұп болақ бұдына, ал хүйбе бір хылғаға бұрас бұд Степанова, Ольгивановна бар бұта, ол кеніттен бұрас соғар қалғаланын олар бұд, оны акушер қабыт соғы. Оны бұ үнвіға тоғар түбәхінлерім мен, бұрас терапия, оны акушер қакелін бияға үләлілері болылар дем бағалақты. Антын, бұ білічайын нәхіліне тақ қас кейі бар олар ұры, оны барларын ачауына бар маңды көддерінер болақтыры дейе қа? Бұл қа 560 кейі олары, оны бар өттен бұл көддерілер, осынамын остырайдар, оны тұхаранишеске үйірілақтары бұл бәбік көребіт, оны өттен атыттар, специалистка нәді дақтарына тұл ұлғыз кейінгер келдерін көддерілер.
Ага. У нас чего стало нелегкое кордоринное да? Ага. Ага. Корка, хайда куда ты? Корка направление нан через Сунтар этот поликлиника. Ага. Ага. Там был. Где я тарий ханга то кого себе ти? Где вы пола нам был перенесен на где? Уротите где турбута, оно и кита гинча. Он бежал, как я бипит, он нам брал хим бир капитана ремонга надо яр, он Jangan dan semai tangguh Allah hanga baliha ani hajat, hanga tutulah baliha. Allah tu kasih lihat takdir baliha tegar. Baliha betul tetapi tas lihat takdir. Min fiyashar unna tuat histere ik malasai personal unu bilwati telap. Allah tu, ha, nihlinnya wafsanan tuh sirun kehalgalah ibu darobiat tegar. Дороби эти тюгеретан, основном была на кадастр гаджаллар, он на меня, на грабарих тарам багар баттар, он на кургла суточной койка вот ахаллара боллар ден багалах бут. А так день мной койка уделилар. День мной гамана джаннар МТНЛ. Ага, махтана бун, Вера Романовна. И ты курдук тегенетчи уделилар, врачебная амбулатория, бюджетная. Дегенмен бүгүн күнү устата күнү буга сахай кадерер интернет кампания сюжеттерге берилерге материал кому жок бут алгын жагын мехле алгын жагын жанын серкетин тухунан устук бут аны теңге брастер көрөктөрө анал идеалар брастер бүгүн кытта келсен бу дегенмен олоктоктурун мехленени дарыбияларын көрөктөрө сүбө бериктере Сәп, мақтына бұл сардана, әйтіндері кетейін. Студия бұтырдан нөбіт. Мақтал. Құмайық ең бұл сақа сірігер ұрдық тарғамыд күрттақ баға, нұтчылытытын язва жылуыт көденір. Күрттақ баға сұрғыр арылын хан барытығыр медицина сұғыл көмөті үйденен сөп. Қайдақ маңдықы тердібекке, онтан маңдық түген болбыт болғана, сәрі Бияқы сөбәлі кәлілер, Зоя Фанасиевна Яковлева, Республикеті Акес нөмірдәқ балыға, медицина сұғыл көмөтін кейінін эндоскопия деленетін әбедісіне. Зоя Фанасиевна, төкініне. Төкініне. Жә бұ эндоскопия қандық диагностырға бияқы көмөға кәлері, оны бұ нема бұрасқа бұғып сирі. Бұл сенің эндоскопия дейін ұлаққан әлбәқ туғана қалар туғ Сон хоғыз, сенгес хоғыз әрі бұл баққа. Түңі ғырытын қытары бағара бұд бігі. Бұрын қыскопия денер, онында үсі қылыныскопия ден хамы ғыланы біленге біремеға. Сон хоғы көрін тоқ бар, ғырыны бартын көрек бүтінсіп. Ол көрір бүтер әбіхәт, ана лаппа ұраттарын адалар. Біленге анығы ұяға білігінің японыска параттар әлбәқтар еті, оларының көрі бүт. یازب خلورا اتی یازب خانه تو قبرارگر به هد گسترسکپیه بریخته فقدیستی ناتنر اتندی که تکن نروتاش لانگا نیسته بیتی ناتنر ولش لانگا نیسته لرگر کلر کوتامکه گریخته اختر یازب خانه تو قبرارگر تی دیه اختر بزدی نکد دردن انتون بی خانه تو قبر بکیه نکد دکت نه به هد فقدیسک دکتر تابوت خانه دکتر تام برامت خیرودر کتریش بلهن خیرودر به درگر لانم تیلر ایلی کرا Қаны бар батағын жөнірі амбулаторында әмтеті ғыта бұд. Оңтеті гастроскопия, оны эндоскопия тұғы құрытылақтыры? Эндоскопия ген осы әді. Ата эндоскопия егер кейірер гастроскопия, эндоскопия егер кейірер колоноскопия, энтероскопия ден бар, бронхоскопия ден бар, ретроградная қылан география, әлбәқ. Эти барата эндоскопия ген осы әді. Эндоскопия ден даже хирурдарга хирурдар истергер ме кирер, потому что килер эндоскопическая операция лапароскопия ден бар ме. Ме много операциялар орылды. Онтан үксін әге қандық диагностыры көрсе ғады өтчоғына бейіға? То бейі суғал көмі болар бұғытынан, опсынан бейі қан тұғы бар ғыта. Білінге үйеға үті барикостақ дөнір әлбәқтір. Барикос тен білі сирос печене. Хронический гепатита дөнір барикос болан қалылдыр. Ары білем тәмәке қаяба, кәнеке декомпенсация болалар. Ол келер қанар тұға бардағына тұмырдар көрер. Бүші бөттірігер көрер, құрттақтырығыр көрер, ол көрер тұға баран қанар бардағына бейі кенді бейі тұқты-тұқтақ бұд.
Хотан доктор бы к нему ребят хирурги то себе лебит, а чё килдер операциялдар. Сорокин ахар язларин МТБ килдер тех баран халар, а чё ребят операция надо. Он операция хирургом орлор, ви кинерки кодрим бери кантан келбитин. Он кан келбитин кодрибут, канда он тех бар батин кодрибут, а чё он килдер свободно чё байтак операциям барандар оки, а кая кунун тюрен таксам барар. Он тогда был куталлах состояние волар бладивит тогда. Куталлах состояние. Манна хлора хайдах себе келера хайдах полдари. Буки я мискава я Букухан, кини, так сенкире туга харар, опражнение-то, учили такое. Ол кап караболар, отчего он такандер кини хана барбы куртагарту, или дюнсипюрсин кишка тирду барбы полон сёп. Ол нука бехет, кё директор надо. Сухаллык, сухаллыка. Сухаллыка бехет, сухаллык. Он тон, эхеге кэдэн көрюгутнен бұл сахасыргер ордук тархамыды те куртаг оғыс ырларын төреттере туққа болары. Куртава остеротерия не тибиги краевой патологии дембар, эзофагит дембар, биги колебит. Это буквально кира трубка, а кира трубка та дьяка хэфе. Он на биги ити дати чей алхарлачи хербит хаблюбит ти сахалар. Он ити дати чей хембаран вот он тон хатрос болат та тамны бай бал или тон эти хибит хаблюбит или бира да, кем яхмит бар болдана. Ити улакан эмиет уго бирер, стресс бирер дьяка хэфе, бу слистега, пишу вот слистега. Олим болдана Тоха, Эльбах, мастер, юстюльдер. Пишеводка. Он там куртага не имеет стресса. Куртага не имеет, вы сахарь, он другой. А терапевтический гастрит, Эльбах, он не хеп. Потому что вы тоху. Слиста, были чараха, не хала, учили ах, борба, тем болан халар. А че он были сыгахиллар, а че он или кодербек хаджалар, ордер. Он эти колоноскопия, холобра, койтанкеллер, доктор. На Эльбах, я кабустар. Колоноскопия не тяхтер на ханте хайдах ту корюх тяхтер истеллер он на улок хаджалдар до последнего. Ол чешин кайтаранду или того того баранду или лок бюлена халлагна не проходим с булахте келлер. Ол лок сыха. Потому что эти кини это кадр бите волдар халора тюрдун ча сахан кен тин кадрин дада. Он нук тяни ми бар бихе тюрдун сахан кен тус колоноскопия барих тяхтер ди. Ол он на келлер он чек кадрух бутне искен бар болон сев. Ол искен бюлю тюхер. А чё надо было, какие операции того, когда ты был мат, операции ты говорят, химия варен надо, если искен болгана, он там дальше костер, он там эмтиллер, он там химиотерапия болар, он там дальше операция, он ну какие димектер надо, олень алкоголиства как электер надо колоноскопия, блин колоноскопия, когда на багаран уроллор, поликлиника на уроллор, платно на уроллор, беги на уробот, олень алкоголиства как раз на баран электер надо. Вот сылга хаста барах тақты? Вот сылга хаста барах. Сылга бидде хотя бы, бәтін көрінер кей, сылга бидде хотя бы колоноскопия барах тақ. Төрден сағын толан бара? Төрден сағын толан бара. Если туғары беспокой сылақ болдағына, бәхет көрдерек тақ, сылаң арғырда болды. Ондан ете сылақ, ете етейіне, егер бітін сөбілі бітченде, инне чоғына мүліркей иек тақ болақ? Мүліркей, а, мүліркей. На эти чьи ельдер он доктора была на жонгор. И пяти чьи холора, какие элитин сидер бата. Ол куду тири куду кем есть листа, не сот он кай был лади, листа пишу вода. Олин лох серене диактера надо, иди к диастар оба. Киллер листера чарахан халар дебли ван тон кай бал, он дебли и пяти чьи хрола чьи ельдер он доктора, если доктор бахарден сеп. Он там был манник эндоскопия, чин чьи ельдер кайдах беленнер ордугуй, тугу сибелемитей. Гастроскопия отчик был ухтах, и коротал та ахостя сага ухтах. Ол гастроскопия дене. Колоноскопия вед тух бар.
суер нема бар. Или клизма, или билинги ханга уяга доктор балдар, эмтер балдар. Арахна эмтер балдар билинген. Ола нестактарны бәйті суен таран кебер. Бор транс дем бар, мобипреп дем бар. Ола ну схемандан онда барта хрулладжар, туғар аннотациядыгар. Он нестилерді аны ипрас болар кешешек. Только хепке билемнен яқтақтар, үш күн диеталы яқтақтар, бәйет олтенеттен олық. Брас был да на коррекции дочери, он на туго бар был на кое. Когда он на патологии не был на кое. А такие дяха туго коррекции была ди. Я идем. Все, махтнавод заев на севном. Салгы биеха сюбелир Гаврил Семенович Осипов, Республика Тяркис, номер дяг балыга, медицина сухал кометен кинин, хирург браха болар. Витой кунен Гаврил Семенович. Дебу саха сергер бу из хогос чахгарор доктор хаммут бу хирургия комета нада бу он септугеннерин кепсе биека кандык диагностика тара хигуле лигити мане ту тара хитим лигити. Тече билигин күндүл уларыр биреме тиер саз күн кутак баха битер язва жулутка бергир биреме те биека калавра то ике сложнение лак булан келектрин хеб. Асы кадат то бас патпала тестин хеб. Тегендегене перитонит өскүр, перитонит болар хеп. Онна 200 ден кан барын хеп. Куттак бағаттан каны барын хеп кейттен. Элбе кан барын хеп. Симптоматикатын етер болақытына, ол куттак бағат естер болағына, нұрык күстек ғыры болар еске. Кенжалынай болден тегнелдер. Онлык болар. Антон каны бардағына болағына, кеге болағына канынан құтылын сеп. Мелтан қалар, Кубариян қалар, дабыланиеті түйер, Антон Хатру болан баран, тақан керері қараран қалар. Чоқ күрдік болар, әветер, тоқ жөгіт күрдік болар. Антон, жа, бұл біразқа үлде қадері көме қайдақ болуқта айтын? Тонды көрі ғығы хытыры қынады бастан, хытыры бұд. Егер бала тымды ұру қынады, бұл қалдынекі бар тұғы меттімді. Мусту этолан урока надо, он на адох так гени, а пакин ухи пакин, поэтому кутак бле кутак бахбле ханрам баран бастан доктор с густо гюшкур бле хан белоксу бик болар. А то это время на доктор, он на халабра ки аха тагна уш тагна, он то и будн улан ки бихпет себе, чо на кос би хан бренсе, олин алх ухи дех так бут, аха дех так бут, скоро ингра бут, то скоро келем бран давлениетін кемедер, қантық тұтыр қолың ұрын сеп, тұнында ол бияқа қалар болады, хирургияға. Хирургия кәлігіне ғырғақ бе құттаған білімдей бет, суе бұд, суе мұрын ол эндоскопия ұңыр бұд, гастроскопия. Онында бейі білекті әп бет, ол құттық баға қандық әдделігір барын. Өлен, онында ол жы диагностикалы тұрымыд, сразы МТХ бетін сеп. Уколынан да қайық бітін қанын тұқты-тұқ бітін сеп, әветер ұғытының бір жүрганен ұрылдыр. Клипсандан әмейін ұрылдыр тұқты-тұқтылыр қанын. Атчоғына кейіқа пересияны аты ұқ болар. Үрут де барыларын пересияләні әлдір болады қолы бұр. Бұл осынай пересия. Тұп өкендеке аңа технология қайдан пересияты ұқ бұғық бітін давлениетін көрі бүйт, ағыры жүрілой болағына реанимация келдері бүйт. Қан күті бұтында. Ата рүйбаттық, беттіқ болағына тұққа деліне керін әтір. Әнді кәтен көрі бүйті мезі ұмтына. Ота мәндің түгі ас бұт кейі қайында қырсынықта ғай? Тәмтенен барын бүйі гастроэнтерологическа деліненің күтті ғырысқой балығыны күттілі анализ лалар, ол куттак баган причините ордук тох полар че бактерия, хеликобактер пилар иден. Ол бактерия ки яка без симптом на ходен се, касе мит салу баган билдер беккере, он не бехат эрадикационны терапия ден бар. Үсту түтту эминен ол бактерия нелер оқынады, кейттен хоқын оқынады. Онды күматақына кеннеке ол куттак баға қос көбен хеп, әветер онкология кеден. Сөп, күнді көрәтшілер бет, бігеге қылғас тұқты бұл кәніттен көпістебетін салғық бұд, бігегенден бірге болу.
Туркут туйгун күнгүт керексибилияк болуқтын ген туран, әйкебери дарубияғын лақтағардын салғы бұд. Бүгін беге бұ ұғын күн кәнне сас, күкемге күрттақ, исі хоғыз ғырыта мөлтүрін түгіні кепсалары бұд, онтан қарыстан немалары бияқа бірастар сөбелейділер. Кепсетеге кере қанине, бұ түн солталақ әменін қатшылы бапырохын, дойды бұд бұр бұтылысты батын, дарубия қарыстабылы министерісті бәтін, қырағы кітабелдерігер күнінетті, онына Росздравнадзорған әлінеттен керер бары әтейлерге мерелер часақсын ұлылылар ден, besnaim.rf сайт еңдендерер. Мұны тәңі әмтом ұрынығар балығыңа ұрқу нәменен болан әрерін, әрдетіне қатшынан атылағы намтырын бәлетілдер. Аспут неделе ұстата бұл сахарна диабеті әмтір препараттар тибеттерін тұхынан бір дағаны үңсіүйін әйленеттен кейтбәтәк, дойды бұл аптекаларғар толыру балларын бәлетілдер. Росздравнадзор әлбәқ каналлақ босқо әриен тиер нөмірін әгі көйқі қыраңы көрігіт, хетті ағыз сүз 505-99-03 нөмір. Бұ нөмірге күндікірөтшілер біт әгі әриен тиенгіт қанна қанлық әмтім тибетін білдір еқтін сөп. Маныға бұ нәхеліне дейті сұғалық бұғарылар аптекаларға, онына біраз ана бұлынан бәрілерімтері рецептінан берірге сөбелебіттен әме бұ besnaim.rf-тен сайт үйденірер. Салғы бұд. Құрттақ исі хоғыз ұрыларын бұл сас төхі қалыларынан жа күтчатар немала тұғынан кәпістек біт. Онына олар бұд дарубиялара бұл ордуқ ортавирус тені қырычанлар қабалары білілер. Бігеқі сөбелі кәлілер Сахаяны Горовна Михайлова. Жүкіскайдағы кес нөмірдәқ балыға профилактика деленетін себедісея. Үті өкінен Сахаяны Горовна. Жа бұл құрттақ исі хоғыз ұрылары бұл сас. Әлбір, оны көтері бұл олар бұд әме қабанылықтарын сөп, бұд ұқтар әйтіміне ағай, оны қайда қарсынықтың адыны? Бұл білдерін күндік сас қалан ұлайыда бактерия вирус еметтілілерді. Олар бұд тағаджан нюлар, жүрелер көтілі, плашатқан нюларды. Оны бәйге олар бұд өттен, бәйбәргінді контактағылар мұллаға дей, ембірін. Иділерін бұрыл қалаваттар, сұңматтар, ұсыңдар доқтыра сендері қоқ болыға де. Оның төріпеттер антисептеген мерақтарын ада олары бар, ұсколаға жүр оларға, исаққа сұялар, сұналар болыға де. Бұл ұсколаға олары бар антисептеген мерақтарын ада дейді, қазбеді төріпет оның қатшы яқтақ де. Онтан профилактика сылғар қанық тұқтары бұ ағылығы дұ, қанық препараттары дұ, тұғы хебелі қанцы бей? Бұ, тұнық профилактика әмеден соғып, беге қаяндағаны бастығы өтшірі аспытын көрін еқтақ біт. Барыда натуралыны аспылықта, оғыстарай білен оғылар нағал бақ фастфуд, оғыстарай китайскай, корейскай кухнялардан ағыларды, бургеры, хот-доги, кока-кола хэвитті. Кәнеке бұл статистика көндірілінен ғылар дағаны, ұлқаны дағаны, ұлқаны да жандыр. Ғылар ғырылыра әлбәқті, статистика көндірілінен әлбәді. Бұл именно бұл құхан астыра ағылардан болын хэптен бегер кәдебеді. Өлігін натуралын астырағы қынады. Барда бұспұт, астырын болуқтырынады. Оғыру тағын, фруқтаны, әме көрінілі қынады. Әлбәқ па нитрат ең құталылар, де овощы фруқты, овощыны вектерді. Сақыр ең құталылар, кестелің болмадақты. Бұған тоқтырын китайскай, де овощылар ғаталылар. Оғылар мұтын олығынде үндегері мүш күн әптен бұл. Өте бифидум бактериян енден әте препарат қайдағай? Бүшін бактерияндан әте профилактика бастыватен әп. Әте ғаджан бүтін кәнеттен әрінде қосып 10 күнік, 10 күндік әп. Оныңтан тоқтыда олар. Бастаяны әр көңілін мәт. Әм болыға дейін бір. Ол жеті үйт астарының қатықына да оларғы, оның ұлған жүңгімеді. Кеғе, кефир, сұғырат, үйт,
йогурт, творог ин сидек надо оларга. Это бывшие деньги мне эти караоларга блин на халбахты беребитче, умра. Миремистин. Биовистин. Биовистин, ага. Это, ну, мне не бербеттер профилактика. Профилактика, ген, тон, эмнен, бобрах палладе, образ жизни. Сэр, махтана бут. Салгы барабыт, эвитеке тарасында сидра вылджеттер бихеха. Джокускай дак, если номер так балыха, ого деленетін хебедисея болар. Эвитеке тарасында тёкеннен. Тёкеннен. Где бу вирус най тете исырытыгар, ого эте сине хайдах биллерари, терапитер тоха болган туру надо. Тон бу вирус най да болон, бактериаль най да болон, ого эте сине бастан слабый дыр огэб, тёхэ күске кирбититтен, ситимнях болар, температуратан тахсыта, иммунитеттан имету тулуктах болар, он ого слабый дыр, температура лыр, иэджар, хотулур, кирен тақсара олар яр, онно ғраз уже терапевттер хайықтырын нады, брасын ғырықтырын нады, или приемға брас кәті яқтырын нады. Қаянды көрдерір нады, итіне бәлірен тен бір тағар баттар болады, қолы бұр тоғын дұғы де, тоғытар оға әппет, бұй емарінден ең әджар, қотоларғыны менден әрдеттен әппет. Кені барыта бол бұтын кәнттен бейдер мамады көрген сөп, иеті. Олеген ото ағабат болан қалылағына ғылы бұр, температуралан сытар болылағына, интереге бұл оңнюдығар, оңнюдығар астығына, ұжы көстер оғағыда жер құлдық болан қалар. Біз айтылына құты олордылы терді бәккәрі, ұжы үйден біраз күндірін әнді біраз, түріп біте. Ондың бұл қас сағығырдері ғол кәбеғастық қабары, арақсаран арқысы бәтсеп, олғынан баран бұл кешечті инфекция именно кердәғ лейгірыта денде, нұрғы көбілерінен, кердәғ ұттан, кердәғ ағылықтан, кердәғ оңырттан, кердәғ лейттен денеп, олығын оғы кәбіғістік әджар, әлбі қаджар, әбілі әге қаджар болағана, ұйан болынды, осқолы болынды де. Жеға олғынары ғырғақ кейі соқ болағана, бұғы ғыджыбат оның инфекцияны, гигиенатын тұтуға әджар болағана. Кені ұрақ кейттен ұстар болады отта, кені тұппы тәкен тұтанду, ағабы тейдеттен ұханду, үлі ол оңырдарынан, әбетер кедді ағуныйен, үлі талибар есімін әпетін күрдік ағылығын жөйдік продуктатын, оғыр отағанын жөйдік сұй баққа берен, өлігін жа, өпсайының ғұрпа бой әмей көстен түсіп, оның көбіғістік көстер жайшы, онтан оғығы бұл сұхал балыға кейірі госпитализация нұтшылыта қанның түгенге болықтағай? Оғығы арағын айды көрдірір клиникатын. Оттан бейі бір астыр ғын алыр бұтынан тоқтен қайы бұт. Бестін әлбәқті қот олыр түгенгер, оғы температураты түспет түгенгер, олық ағабат болыр, ұспет болыр түгенгер, оны кейден тақсырамел бестін әлбәйтіғаны. Бұл оғы балығыға керектіғы. Әбетер жүрі закрыты типтен интернаттар оғылыры, любой симптомын ақ болықтырына, бе кешечіні инфекцияны тұрырыр түгенмедер, балығыға келеректіғы біт. Бейінің кеніне интернат еркейін изоляциялы ават түгенмедер, балығыға керен әмтен еқтіғы. Түгінің құтталағы? Бұл болы ұрғы құттала ден. То оғы төгінен әлбәқті қотолыр, сразу әмін ұлбатағын тәмметіқ түгенігер біз болжығыне дейін ұяғынын сөтерен сөп, бастатан тұран. Ол ұяғынын сөтерен барын өсі дәлші әмтәммет түгенігер арағаны ясылар жүнеңелер ұлаған кейеғі көрдік, Наталия Варисовын әппетін көрдік, менің кет кәтейе, сепсіз кәтейе бара тұрын сөп. Тұқтын ұлы баққары, әмтен еқтәғ онтан үксін бұл терапевттер түгі сұйға әдер болады жоғдай, онына оғылыры қарыстығы немалары түгі сөйбәлеңеді? Терапевттер оттан, әлбәқ терапевт интернетінен әмтен керен барақты. Әрді қолы бұр мәне расстройствоның әмтәбет болыр, опыттақ болықтырын өп, оның әтегінәнер кенілер ол кейіне ме ағырдық бітті ғанылар болады. Олығын бір-екі көкен кенілер тұтанға алықтырын сөп оғылырын.
бидде хотолан баран харды денду или пока хавата часанах кихах гаденду чиник бремелерин хютерехтерин мехеп или же отнан маханан ол холовор подруга тахвелевите минен МТН-нен ухатын кебейен сөп, клиникатын білес жорты оңырын кәрген еме бар. Оны күнін кебейен сөп, не береме ме өтер. Онына оғы туға арыятын. Ары қараты күчөй бола кені туран оңын, үркәлі жаған еме өп, до последнего деп күрдік. Кен олық біле ұлан түйен әнеді оқ болырдылы ме оңын жаған сөп. Олықан кей күрдік олығыр әді әджі баққары күйеті өп арынан оңын жаған сөп. Жүйті ол жүр апып болын сөп. Жүйін терапевттер олыс болған талақ болықтырын ады? Болған талақ болықтырын ады, біраз көрдері жақтырын ады оларын. Сөп, көрекшілер біт етілергер салғы кере біт. Мен өте күннен, мен оғым ихінен әрейденер мұңғыра дәстен ғырықын операцияны аспыта, хеликобактер анализын тұттыран курс лечене бар бұп бұт, ол кәнен анализа жүгей бұл бұта. Олар әрі іспет сенбер бұқылылар, манна қайдақ қандық біразқа көрдірі бүтей, туы қамп көмілі хүй, яны етір? Маннық после операции сенбер кене қылғауды алтығы ұчық көтіруқтақ бірағығыр. Ол біраздыры болғаны, берері біраз болбаққа әрі педиатрдан ағалан гастроэнтеролог, хирург бар көріқтәқтір. Ол бұн, оның керектің осы анализтара, барытың кене көрдіріқтәқ. Ол бидер тұттырын барын рас бол бұдайып болағаны кені әмтәхіне-әне көріңіне бидер бол батақ әп. Оны ұстановикеліне леченеден бар болықтақ. Ол ұнқытын еме педиатры, гастроэнтерологы анықтақтыр. Оны тұс бірастыр бәлір анықтақтыр. Олар мен білген, оларын әрімен ол әмейін, манығын деп болам дек өйін. Әлбәқ ұнқыты пайтапына леченеден бар әп. Бір көріңінен бітен қалбат. Диспансерное наблюдение ылықта ғоуады. Оны бірағығыр бірағырыпты. Оны ол программатын ылан барын. Бірағығын еқабартын әтен бере болады. Маны қатшыта барықтағын, сылға қаста барықтағын. Оның қатын тұтуған тұран барытын оғдың күтті берге әйтжан барынады. Күндік өрәншілер біт, айтыларғы дейін мақтына біт. Олар әрі еге манына үйде қатынады. Опсай сөбелері бері біт. Үті күннен оғығы құрттаға құхаған кейі яблочны құсыстақ ұны иен сөп дуа мақтал дебіт. Сақаяның қорын әпет дейін? Ата дәнік народны средствінан дегеге әтан әмтемер біт. Яқы әп, аян бағаны гастроэнтеролог или терапев ананнады. Бұлған жаңға оғыларға сылын ақсын беге диспансеризация дені дәбіт. Оны ағыз астарттан үйе, тоғыстырылы үсіл, қас үсіл айы, онтан түрдіңтан үйе сыл айы бар алдыр. Ұлқын жандар диспансеризация. Оғылыр түріқтірттен 17-ті астарылы ғыл айы бар алдыр. Оны педиатрда терапевтер бұрдың сөбілен беріқтіра. Сөп. Түйекіннен құрттаққа әлбәқ пенисті әсілейс тоғы өскүре болуы бұл мейін ФГДС-қа көрбіттірі дейбіт, бір көрі әтші біт. Мені пәтінді. Құрттаққа пенисті әсілейстен күйген. Ол күйген болдағына бұл кей ФГДС барынынегер, гастроскопия барынынегер. Или табақтан ба керер, или бәқсалғын әғірер, онында тейп. Обычно тоқа білі құртағыр тоғыр патология бар болдағына ол бенат әлбақ болар күйгені. Оны эспумизан ден бар тоқ, бенагасител. Оны қоқылығыра бігі гастроскопия болын негер, оны бенагасителінен қырады. Ерден бар көрдіқ бұтына тоқты күйген тоқ болар барды, тұтап қалды. Сөп. Дұра боларың, оғы хроническай мұңырдақ ұрылаға тоқ күтталлағы, оғам оң састақ хроническай бол бұт мұңырдағын ұрыта. Мені петтен бұл. Хроническай боллағына тоқты симптоматика тағық болын сөп, ғыджар, сылығылан ғыджен сөп. Оны өттін просто периодически кені бір астырға көрдірі оғынады. Үрі келер түгенігер кені ол егер мен Құтымының бәйті білдерер болағына ұжы хирургі көрдірін ады, жат ұстақ мерін ұлақтарын ады. Сөп.
Өтөкіннен амин язвалақпын ағысыл болла, амипразол ихебен тухалават болла. Учокку тұрабын, дебет. Қайдақ тугысы біле қатетай мейхайен. Мейтар бір көрәтші біде. Қасты көдірер біде. ФГДС қасты барар біде. ФГДС қасты барарын тұғынан сұрып бата, қомай оқ ехен. Ол бір амипразолына кене язвынан тәбет. Дене комплексный лечение нады. Гастроэнтеролог үшеді көрін нады, оның анализ. Тоқтан диазы өске әбетін, әбет анализді қынады. Биопсия ден. Ол биопсия алдырғар, кенелер әбет гастроскопия баралдар, ачық істерігер, онында ол биопсия 10-12 қонуына білді білдер. Тоққа морфологический исследование ден болар. Онында декөстір. Тоқтан диазы өске әбеті. Ол кенеттен гастроэнтерологы тидәні кене ол әмтері талан барын әмтекті. Оның әмтенер кене. Хроническая язва, оның әмтенер. Онында хылаңарға бидді бе көрдірді. Силаңарға бидді бе көрдірді. Өте күннен күрің оғы язва, эрозия тоқтан болары, яны итар бір көрекші? Күрің оғы күджік білеген кәнеке кетен көрдіғы язва әлбәті оғыларға. Иті тоқтан тұтылықтақ, ағылықтарыттан. Оғыну режимнан ғаппаттарыттан. Қолыбыр детсаққа беріқтірінінің детсақ режимінің кеннер ғатарға өретекті әқтірхіп. Оғыны боллағына талбытынан бәйте бағытынан ағаталылар, әлбәк түріппіт, ол кестелің бол баттағы. Детсатқа тиен бірін, детсат ағын сөбілебекке боғы кейхәл тағатылатшы күнджір. Қолы бұрын, ол қағына атан себет, мейіне атан іспет, білет талымастанар болады. Ол ұнтын сылттан, оғыларға гастрит та бар болла, язва да бар болан сөбі. Оны ағылығын көрінген еме. Оғы үс сағығырдылы қолығыр ұрыт бейіға өретір әбіп болақтарына шоколад сеуқтақ кенде. Иті оланы искусственный жыр, ол оғы құрттаға адам бар бат, кейден ола қыстан қалыр бұлайды. Оны бейіге ол қараға ұжы біле ұстыр болы дағаны ұжы шоколад берілер, кемпеп берілер, инник күнін слизистайын барынан жатан кефелілер сөп. Оның натуральный соғы мәне ерделілер, оның кислотатына әлбәк. Натуральный сок кейін берер болықтарына дозированы берем барын кәнеттен обязательно берек тәқтір. Оны кейін берілі бәд көрілі. Диета түтірін халбе құлі барылылар. Оны бесплатны лекция бұға жегінен тағарылылар. Оны еністі берен еқтерін ады түріппіттер, оны ұлын еқтерін ады. Оша сок кәнеттен ұрас қылғыр оны? Егек тәқтір обязательно. Өтекінден... Оғы-тоғы оңыңы күнге бірді ұлғаннан керен тақсан сөбей, бұ аты сөп дұл бетір кәлі барын әтер дұл және бүтіме бір көрәтші бі? Оғы оң күнге бірді ратақсар бұллағына бұ ұжы кәлі ләк. Манкатын ұжы гастроэнтерологқа көддірін ады. Гастроэнтеролог соқ бұллағына педиатрға да көддірір. Педиатр біраз бұллағына тұстақ анализтер лечениетін бәйті көйір түгенігер бәйті данын сөп, бәйті дәмтиян сөп, қылыват түгенігер гастроэнтерологқа ғым бір ұтар. Ұлыс та болдың, қорат та болдың. Өте күннен полипоз жолчного пузыря әмтенер дұ, әбетер операбіліне әрі болар дұ, дәне етір бір көрәтші біт. Бұ өз? Полипоз сені тұл доброкачественный үріден ағылылар әп. Кетен көріқынады размерін. Балабыра өзінден әп қылыңыра бейді. Бұл атыр ең бұлағына тоқ әпірәселінлер ұрдық бұлы. Тоға етақа кенекенлеге тоққа онкология көбіл үйен сөп. Рак жылышының пузыряй болын сөп. Олейін қалыр баққа, ұғып баққа кеңіп бекке көдірден еңе қанады. Өте күннен полип жылудқа бәйті сөтен сөп дөден әйпіт. Полип жылудка денемети гарил сиони се петин кордук добаркачесна искен болар хе. Еве хе тоа искени кетен корјок нада. Размерите на тоа лукта, он тоа не ми е биле магане петин кордук морфологиски следовни биопсија лека нада бе. Улатер тој не е кола би хеге ендоскопист кол капали волам бхам бранка бе. Он ол бхам рахпапут, ол анализка гета бе. Еве морфологија, ол кен тен бидлер тоа хтен ускай бите. Он ол ки хе бе, седангаре биде кен ол тун контрол. Кейін бар ұқтақ, өттір ұқтақ. Сөп, дұрабыларың нұрды ұқтырға сылғы қасты ФГДС түй ұқтақтарей, сірақтақ дұо, яны етір? Нұрды ұқтырден панкер етеді. Панкер өзің үші өттір.
Улахан ол хылкы бидде эндоскопия ғын докторына хэп болар. То панкреатитка тоқ болады. Нары рэхэкчэннор ордук диеталарын тұту хоқтырнады. Че аргыны, табағы, ин табақты хоқтақтыр. Онынна ол браска, ческовой браска, гастроэнтерологы көдірін үмтен еқтақты. Тоғамет ол нарго киста бар болан сәп, әбетер протога білі кенге ерім болағаны көдірін нады. Компьютерный томограмма ин ағын нады. Нор үрті рәбейді бі? Нор үрті гастроспек үштібет, оны пөгідіз бар ұлғанады. Тоғы дәкіне үтін орден поджелудочный железа деді, поджелудканлар. Сыбы тек айден атмады. Кімден атмады? Нор деді. Оны ұзи көрі. Ұзи, күті, үмірті. Құртақ тағығар атар бұлай? Тағығар атар. Анығар. Анығар. Сөп. Антибиотик кәнеттен бактисуптил ігер сөп до. Дені іп бұты бір керек жүрді. Бактисептил ден препараты тугар бактериялар утары курдук анаган боларсы. Им бир тухтекка хэпэйду. Вакцинация курдук местный, только внутри организма дейт курдук хэп. Олеген антибиотик кэнтэн кэне кишечнеген бактериятын көннөрөт түгенігер. Бие препараттары хэхтэх. Бифидум бактерии, линекс, ити биовистин дейтінде. Олонны курдук препараттары хэхтэх. Бактисептил ден Құспадын препарат. Бұрастырған адылақ сөбелерге тегін мақыттал дейбіт, бір көрәтші бүт, халғы бар бұт. Динол эрозияны әмтен сөп доден ейтір. Бір көрәтші. Динол үстеген. Динол үксін язваған ұлдар. Язваны түргені бүт өлдір динол. Динол істектеріне онында тақсан келелер қарарар, оны білектерін дады. Ото тақсан келелер қарарын қалылағына қаным бар деген күтірналар. Атак динол қарардыр. Кенеқе тоқ бар, оның састауығыр. Дырабыларың, мен күртақпар язвалақпын, табақпын бірақпытым үкке сыл болла. Табақтават болбыдым кәніне күртағым ұрыты сөтен қалылы ген. Бір көрәтші бүт санатын лестер. Етінде күтерер дуа бәйті. Мұнда тоқын алақты? Түрін әп, ең бір анализ сұтарын нәді. Бұғдыс барын нәді. Аға, эндоскопический мекі дүрін нәді. Бірақ әкті сөбілеген нәді. Опсайын. Түй күннен хәттің 5-тәғы ем вүйігір 5 мм тастақ, оны қайдақ әмтенілдері. Анемиялақ дейбіт. Тұруға сөтшіті соқ, сәнеет аппетиті соқ. Бұ Өдіва болағына түн, өз сегірді қалауыра анемия наға бербәді. Бербәді. Аға. Ол атын тоғары әмея топтақ, ұрылақ. Сопустуючы. Сопустуючы. Аның көдірін әді. Атын ол 5 мм-ден қырат астен ағылар. Сантиметрлары бе? Аға. Кені болағына тоққа опсой білі бір протокол түйен әп. Түйен сақын. Оның түстіғ А так, улахынык хастақ кейхе таға беспокойын бапалағына, тұн ады хүттер болады. Мен сұрғыр қарбыт күрдік болабын, сылас оны істәқпіне, ол тоқтан оның болан сөбей. Спазым. Ити тоққа кардианы жомден бар, күрдіққа керер клапан. Ол оны рефлексі сапагеттен болыр, обычны патология бар. Төттіре білі ұлықтар қалғынар таққа ғыдер болыр, қылапын білі ұрасыла біліне білі. Ол ұнысы қабылды болан қалы. Ол ұныққа әлбәқ еғе жалын сыңыр. Әлбәқ еғе етер, маңында мияқа көмей бір туғары мәдгер бар, ұрып тілдер, оны көрді құнды тоқ-тоқ болыр. Зато рефлекс эсофагеттен патология бар болыр. Ұныққа мен ғана бар спазым берер бұғылақ Сәп, күнді көрәтшілер бет, итилагы тегін мақтал, салғы бері бет өтіміктенер жүгіған әрер, бір-бір бұрастар сөбелергетін көрәтшілер дейер, берергет болар. Сықаяны көрімна, бейді қалыпқа. Бұ, әтеметі, ұлған жаңа оларға да диспенсеризация ағын деқпін бағарауын ғалайы өтілдір. Бұ, ұлған мероприятия, бұ, диспансеризация керер, анализдар
барта басхон работа, рожденный барта платно оралларди. Ол аналистер барта бихаваллар, стоп пар бу специалистер мен барта валлар бахалста, бары диспансеризация келин, олар гутун көлдөрүнүн, бягатын Карастандын дорога жаллах бул. Мен булана тос ой дитигер, оно холор бут бүгүнү бириге тустан этер болам де. Кырыр дагыттан рас боларга, бэни көрүнерге, эгеге хатан сыджарга, баратын тутуарга үйрөтөргө. Дорогой болуңдар жаллах. Инфекционист курдук. Этебин сарахтак болун. Инфекциял бе хаскы времяга инфекциял бир коронавирус бутта билинген да бар. Албах ке мустар серегер маска атын умнуман или гитен антисептикнан обработкалырга умнуман. Во время вакцинациялана неген дробой бол. Сэр. Алды? Мене темете тух че ковид эпидемия тенкентен тух сонна хаос иритель бейте ди. Ага. Вот, на тук-тогу көстері бит, тымыр үрита, оғыз кені. Тымыр үрита білі бөлінен қалар бит, тромбой өскүре бит. Кем ұлақын пневмонияны ағар бит кеге, мен қаным бұтар менің тоқтап бұқа жақтақтар. Сәй, тұлғастық? Эндоскопия өтінен дейхмесе. Бұл ұра құттама қатыры кәлін көрдерін. Жондар наға құттаналар, шыланға стабилден аттылар, дегінен ұлы құттала хуа білінге сама аппаратор ұлы құшайдер. Сәп, аға, мақтына бұд. Күнді көршілер бөт, бүгін бігінен білге ол бұқытар мақтына бұд. Келер береге, ме, бігінен тірігітер темаға көпсетінен тағарық бұд. Әтінге болын көстіққа дер.